Was macht's denn des da? Des werd unser spezieller Dirndldisch. Un den dän mer halt e bisserl dekorieren. Zwingks em Ambiente. Ambiente, ha? Des is e gute Idee. Des mach ich bei unserm Burschentisch nachher aa. Des hast aber schee gemacht, ey. Wow, Wahnsinn, sogar mit Servietten. Schee, Mädels. Des is der Wahnsinn, Alter. Des is der Wahnsinn, ey. Bist du gelebt? Ich hab mir gedacht, fürs Ambiente. Respekt, Alter. Wie sind denn des?